Negosiante REWA promove produtu lokál hodi haforsa sustentabilidade ekonomia komunidade. Iha ámbitu atu komemora loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 22, negosiante REWA promove produtu lokál sira iha Feira Nasionál hodi hadi'a negósiu lokál no haforsa identidade no sustentabilidade ekonomia komunidade, hanesan kulinária tradisionál, artezanatu, produtu agrikultura, no servisu seluk ne'ebé reprezenta diversidade no kriatividade husi Timor-Leste nian. Loron dahuluk feira iha RAEOA, komunidade hatudu sira-nia kriatividade kulinária ne'ebé ninia matéria sira mai husi produtu lokál, hanesan oportunidade hodi promove kulinária tradisionál no ekonomia lokál. Vise-Ministru Komérsiu no Indústria entuziazmu no enkoraja komunidade sira atu kontinua promove no dezenvolve produtu lokál iha RAEOA Oekusi, sai produtu ne'ebé kualidade, kuantidade no iha nia kontinuidade. Governu, nonu governu konstitusionál, iha komitmentu oinsá atu besik ba povu nafatin, besik ba populasaun, besik ba komunidade sira, besik ba agrikultór sira, para atu haree. Minimál, kuandu ita ko'alia kona-ba produsaun ida, ita ko'alia kona-ba buat tolu. Sira hatete dehan K3. Se ó iha produsaun ida, primeiru, nia kualidade ne'e tenke númeru 1. Ó tenke garantia katak ó-nia produsaun ne'e iha kualidade. Segundu, ó tenke garantia katak ó-nia produsaun ne'e, ó-nia product ne'e, tenke iha kuantidade ida ne'ebé natoon, ida ne'ebé boot. Terseiru, maka ó-nia produsaun ne'e tenke iha kontinuidade. K3, K3. Tanba ó labele kuda tomate kantadeiru ida, orgániku duni, di'ak tebetebes, maibé ó hatete dehan, oh, merkadu la iha. Oinhira ohin merkadu mai hola tiha, aban la iha ona. Entaun nia kontinuidade ne'e la iha. Ida-ne'e ita-nia problema. Entaun ita agora komesa mobiliza. Ami ho Ministériu Agrikultura komesa hahú tuur hamutuk para servisu, fahe tarefas. Ministériu Agrikultura ho agrikultór sira ko'alia kona-ba produsaun. I Ministériu Komérsiu, Indústria ko'alia kona-ba merkadu. Ita fahe tarefas, depois ita haree took saida mak ita atu halo. Negosiante lokál Teresia Falo ho lian baikenu husu ba governu atu kontinua fó espasu ba sira liuhusi feira iha loron istóriku nasionál sira, nune'e sira mós bele promove sira-nia produtu lokál ne'ebé durante ne'e sira prodús rasik. Ha'u produtu lei, ha'u meu plele, lerja naek, oke ta. Ha'u kuda rasik. Ha'u kuda hare, kuda bata, kuda buah, kuda malus, ai-farina, depois produtu hanesan tanjerina, tanjerina. Ne'e tanba ami mós iha grupu. Tente tebes tanba ho feira ida-ne'e bele ajuda ami hetan osan para sustenta labarik sira eskola. Depois ami-nia vida loroloron. Fun inan-fe'en ha'u mone, oke, eskola beli ana, susar sana ha'u ka Uniop ane. Hakarak hato'o karik Ministériu Komérsiu Indústria hakarak suporta ami, ida-ne'e ne'e ami agradese tebetebes, hodi nune'e ami bele promove liután batar Kairala ou lian Oekusi karik dehan pembuka. Ami kontente loos, tanba ho lokraik ida-ne'e ne'e seidauk to'o oras ida, sura ba 30 minutos de'it ha'u bele hetan 35 dólares. I agradese mós ba Vise-Ministru Komérsiu Indústria ne'ebé halo feira ida-ne'e, ida-ne'e ami agradese tebetebes. Se karik Ministériu Komérsiu Indústria hakarak kontinua semana ida ou husi ministériu ne'ebé de'it hakarak halo tan feira hanesan ne'e ami prontu. Ami agradese tanba fó benefísiu mai ami. Feira Nasionál nu'udar programa Ministériu Komérsiu no Indústria ne'ebé realiza iha territóriu nasionál tomak ho intensaun atu promove produtu lokál komunidade sira-nian iha kada munisípiu. Nune'e komunidade rasik mós bele hatene no valoriza produtu lokál sira ne'ebé komunidade iha hanesan parte importante husi kultura no identidade nasionál. Adriano Verdial, Rafael dos Reis, GMN.